i dan uh. A masapen in a sannem la leh na hoih la hong om dia, huai zoh chiangin a thupil ahihlouhleh pau, la pau gen chetna Pi Dorothy Nem apat i na ngai khe dia. Sannem la zoh chiangin a rhythm mix kichite. Oh, ana kiging un na. Sannem la kidemna zoh chiangin a rhythm mix te hi dia, huai zoh chiangin a thupil genna. Huai zoh special number Lia Kimboi. Huai zoh in a la vui kidawng. Huai zoh traditional couple show kichi pen kha ki cancel dia, hiai hun a felicitation om di. Huai zoh in a special number Mauno Ngaihte. Huai zoh Tamngai, ahihlouhleh Phaiphuleng kidemna. Huai zoh in a i suk kihet sawn kidemna. Special number Pi Lia Lungching apat, a zoh a election result kipahman hawmna, vote of thanks. Closing prayer kha Pastor Thiankhanmuan kichi pen hong om theilou di ziakin Upa Khamkhanpau in hon hihsak dia hi. Hiai teng ahi kizat di dan uh. Sannem la, nau hoih la kidemna i lut di ua. Hiai a a tel dite a min uh heutunu'n hon sim khe leh. I ready ta uh maw? Sam pah ding. Sannem la, ahihlouhleh nau hoih la khat zaw samsam. Khatna a Alice Dimbiakkim. A partner toh, a lawm toh. Nau hoih la. Nau hoih la. Nau hoih la i zaw. Pio na nik tuin tai. Delh keng keng o pio e. Delh keng keng o pio e. A zou keng e boi o e. A zou keng e nu o e. A li a kivel diam diam. A li a kivel diam diam. Na phone i pi teng o e. Na phone i pi teng o e. Alice Dimbiakkim, heutupa Langthianmung te nupa. Kon sak di te dai le, Sannem la hi dia. Zan lam a YUYP a bulletin ma hong pai te ahi a, hilele. La lampang a ka guru, ka pan a hon hilh dan kha, a hong tuam zek a, huai kha hon hei lamdang zek tu ka hi a. Huai dan in kon sa di ua. taktak zang a hiai hong kizilnate uh, midang tampite leng phattuamna hon nei ngei ding ahi chih i lamen ahi. Tuna Radiant Mix kichite kisam ta hi. What y'all trying to do? 24 karat magic in the air. It's just so clear. Look out! No girl can't tell me about my mother. 16 shot, we go longer than another. Them nuh fi talk 'bout the real Don Dada. Put body in a pot, dem a bun like gumma. No boy can't diss me or my mother. Round here it's safe, everybody need armor. 16 shot, we go shatta any bladder. You gotta be better than a gangster. Diss my mother, then your skin start bleed. So you don't wanna mess with my mommy, with my mommy, with my mommy. And I think about say I'm better than she. Not the girl go park long time them don't eat. Rap and pop off, make you move like freak. You see them a gangster, but so is mommy. They gon' put hands on the chick. They gon' put hands on me. I was watching when I'm coming through the door. What I'ma do is bad for, for, for. No girl can't tell me about my mother. 16 shot, we go longer than another. Them nuh fi talk 'bout the real Don Dada. Put body in a pot, dem a bun like gumma. No boy can't diss me or my mother. Round here it's safe, everybody need armor. 16 shot, we go shatta any bladder. Radiant Mix te na siam lou. Maban ah i pai tou di ua, tun thupil lapau gen chet kidemna. Hiai hun hon enkai dingin Pi Dorothy Niangkhannem ka sam ahi. Delhi YPA Cultural Day chibai ka pe puna. Pau upa i chi hiam, lapau i chi hiam kha, ei leh a lawh dan kisiam lou lou ahihna ah, hiai ah sentence kon flash di ua. Huai sentence a pau upa ka hon lakkhiak pen uh kha bang genna ahia chih kha open a, a theithei in na khut hon lik un la. A theithei in khut hon lik sak le uchin maw. A masapen in a, sakchiang vangkhua ka deih manin sawmsial in mual kai hi e. Mual kai, bangchihna hia? A thei in khut hon lik ua, ken deuh in a. A thei omlou. Zuakmang chihna hi. Sakchiang vangkhua ka deih manin ka sialte ka zuakmang. A ban ah, chiaukuam zangban nong laikuai e, ei maw e. Hiai ah, chiaukuam zangba, bangchihna hia? Chiaukuam zangban nong laikuai ei maw e. A theithei. Tangval mel hoih in hon liai la, hon laikuai lou ni hiam, chihna. A dikte kha prize heutu nu na na pe ziahziah le maw. Leidung zingdai bang ka mawk ding, kam kei sang mah ging zawng e. Ging, bangchihna ging? Hiai. Kim. Dik. Lau kihta. Prize pe wan. Hiai ding in om lau. Hiai, hiai, hiai. Wai, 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 kha lo, wai. Amah a slide ka bawl sak hia, na copy hi di vio. Ana chiamteh hi di veu. A ban ah. Nem bang hon nil ka phung vuahte. Ka phung vualte. Sing hilou e, ngaih hi e. Nem bang hon nil ka phung vualte. Sing hilou e, ngaih hi e. Nem bang nil, bang chihna? Nem bang nil. Deihlou chihna. Hi mai leh thei khol lou kei ve. Dik kua kan dong. Paikhia, deihlou a paikhia. Paite diktak nih om e maw khat ana. A nawn ah. Chin aw kan kil na kai ding. Khua ngai nge. Kan kil kai. Bang chihna? Ya, ya. Ha? I kan kil kai. Kal, kan kil kal. Chin aw, kan kil na kal ding. Khua ngai nge, kan kil kal. Kan kil kal. Inn na nawt siat ding, chihna. Dik. Pai siat ding, right. Right, yeah. Next. Ka kiakmohna om leh poh. Vansin nuai ah thai toh sihkhum bang va zuan leng e. Ya, ya, leh poh bang chihna? Hon dong ni ya? Ha? Leh poh. Ka kiakmohna om leh poh vansin nuai ah thai toh sihkhum bang va zuan leng e. Om leh. Ya, ya, dong masa hi na, ya, ya, dik. Om leh, maw, om hen la. Ka kiakmohna sih theihlouhna hun om hen la. Ka thai toh, ka zi toh, va zuan leng. Chi dan ei chu. A dong, next ah. Lungdon manin kimki ung. Lungdon manin kimki ung, kimki bang chihna ya? Kimki. A thei om lou? Bang? Ha, hon gen di. Kimki, kinei maw? Kikhen. Kimki. Lungdon manin kimki kikhen ung. Hi dik lou. Lauthawng gawp. Chihna e. Lauthawng, maw. Lungdon manin ka lauthawng gawp. Chihna kan. A next ah. Guikhau melneu, seltawi nou toh, tangduang a bang, lai sunggil the bang hawm a, khua ngai hi e. Ya, ya. Guikhau melneu seltawi nou. Kichi bang a chihna, bang a genna? Guikhau melneu seltawi nou, tangduang a bang, lai sunggil the bang hawm a khua ngai hi e. Ding ong ding lou, ding kawmin khut lik leu chin maw kimu theilou. Ding kawmin lik lou. Guikhau melneu seltawi nou, bang chihna hia? Ngai deuh in aw. Naungek. Dik lou. Ya. Guitar. Ha? Guitar. Ha? Umta. Again, nai ve. Umta tangval in a kuah kha hawm. Maw, hawm in chin. The bang hawm a khua ngai hi. Bang a personification. I na hawm ziak a, i nuamsa lou na hi hiam. An chihna dan maw. Ka von sing bang khan siam nou aw. Tulta Khan in khiap lah e. Khiap lah bang chihna. Ka von sing bang khan siamnou aw, tulta khan in khiap lah e, khiap lah. Pha zou lou. Dik. A ban ah. Sawn dawng seiham na tanna aw, Pu Von Sian Sung hi, in hi e. Sawn dawng seiham na tanna aw, Pu Von Sian Sung hi, in hi e. Ya, ya. Seiham tanna, bang chihna. Seiham tanna. Hamsiat dik lou. Na khanletna. Ah, sorry. A dik, a dik leh, ding kawm a na khut na lit lou chiang a, hon kimu theilou e, boy. A ban ah, oh. A program bawlte'n minute 15 chauh hon pia i ziak ua ka hih zotzot mai. A next, Ngaihlentual khiak ding lai ah na sang e. Lentual khiak. Bang chihna. Huai ah. A nung lam ah. Kikhen. Ha? Kikhen. Ha, tawpsan, kikhen. Ban ah, oh. Singin ka lel e, vual lel e, zehzum khuamual suak hang e. Zehzum khuamual suak. Bang chihna. A naupang lam te leh siam zaw maw kua. Zak ta lou. Ha? Zak ta lou, zum lou. A dik thei thou di zahlak maw. Diksak ni. A ban ah, tuah ding sim thu lel ve ni ngai aw. Tuah, bang chihna tuah. Hiai lam ah. Ha? Ha, dik. Kigawm, kiteng. A ban ah. Banzal tunkawl mual chin tongluang ngaih in za leh sang va lawm aw. Banzal tunkawl. Bang chihna. Dik. Ya, ya, khut koi mut. Ma. A ban ah. Ka zua gouthul na tang aw, gouthul bang genna. Hiai ah. Pi. Dik gei e, lelpi. Ka zua, ka pa lelpi ana tang in. Chihna dan ahi. Na tamvual kal na zak louh ding hi e. Ani, na tamvual kai a na zak louh ding hi e, kai a zak. Bang chihna, kai a zak. Huai lam ah. Ha? Eh, sorry. Simkhial maw. Simkhial. Oh, oh. Kam kei. Huai pen, hilou di, oh, huai pen. Kam kei in ka hang chi e, singvang khua kawm, kawm bang lok e, kawn bang lok e, kawn bang lok bang chihna. Kawn bang lok. Subuai. Ha, dik. Subuai, delhzak. Nang prize bangzah mu ta? A ban ah, oh. Ka sung in lamkil bang e, ka pahtang khuamual bang e. Lamkil, bang chihna lamkil. Lamkil. Khut lik nei a huai a. Hilou maw. Lamkil kha, hichia a kual a lam. Lam kual. A ban a aw. Na tam vual kal a na zak louh ding hi e. Kal a, kal a zak. Na tam vual kai a zak. Na zak louh ding hi e. Kai a zak. Bangchi na? Hiai a. Ha? Tak. Dik zel. Zahtak. Na lawm vualte na pawng zahtak ding hilou ahi, a chihna dan maw. Sang chih, lal chih, ka ngialna aw, khuamual, bemtang bang vum e. Sang chih, lal chih, lal chih, ka ngialna aw, khuamual bemtang bang vum e. Ngialna, bangchi na? Ngialna. Maw? Thei maw? Bang, hoih lam a maw? Ngialna, mualsuahna, chihna ahi ve. Sang chih, sang chih, lal chih, ka ngialna aw, khuamual. Sang chih, ka galte hileh gan tampi ka matte, huaite'n a ka khuamual a vum. A mualsuahna a genna maw. Senpi sei toh kang ka kuah lai ngai ing e. Kang kuaih, bangchi na? Kang kuaih. Singpua maw. Phung in huai e, vual in huai e, aisa phek tang bang zau hi e, aisa phek tang bang zau, bangchi na? Phung in huai e, vual in huai e, aisa phek tang bang zau hi e. Aisa phek tang bang zau, bangchi na? A phungte'n, a vualte'n huai lua uh, sa tam a tam om zeizoi, chihna ahi ve. Aisa phek tang bang zau hi e, chih kha. Ka kung tung a ka luan li aw, tum bang vuai chiam na hi hiam aw. Luan li, bangchi na luan li? Ana ko lo dang tu ba wai a ta nunga pen. Luan khi. Luan khi, khitui. A nih tuak ua di ka hih hangin a, a numei pen pe di prize nih mu khin ahi na. Hon lel lou aw, saikim vual aw, kei poh tang sanggah hi nge, saikim vual. Bang genna a? Kimpih. Kikimpih kua na non ton. Oh, dik. A ban ah. Ka zun sung loh ngai nge. Ka zun sung loh ngai nge, sung loh bang genna? Ka zun sung loh ngai nge, sung loh bang genna? Ha? An huan. Ka nu an huan ngai nge, a chihna maw. Vaimang thelna kungtung tongdam ka ban. Lungzuak ngaihsa siang ah tuang tung ve aw. Vaimang thelna bangchi na? Laipuan. Dik. Ai, a tawpna, ai tawpna i ta hi. Tang lungzuang in gam khuva khuan dawng i nge. Tang lungzuang in gam khuva khuan dawng i nge. Gam khuva khuan dawng bangchi na? Ai a. Gam khuva khuan. A vasa ham toh kidawng. Dik lou. Kap. Lungzuang a kahna. Ai ve. A ban ah hiai paunakte i chi hiam, thupil i chi hiam ah i lut di ua. Kum 50 leh a tunglam teng hong ding di uh le. Thupil ahih chiang a chu nengchik pil deuh di chihna ahih ziakin a. Kum 50 leh a tunglam teng. Ya, stage a nong tou thei diu am? Stage a nong pai tou thei diu am, ya? A theithei in na khut uh na lik diu. A masapen, ai mit deh bat. Ai mit deh bat. Bangchihna hia? Khut lik ua. A theithei in. Mit mial lam hita. Dik lou. Ai mit deh bat. Mipi lam a la. A thei om hia? Om lou. Khatvei i tuah khelh a leh nuamsa nawn lou a, huai va repeat lou. Once bitten, twice shy a chi uh maw, sapten. A nihna, ak geh khelh batna, ak geh khelh bat, bangchihna? Ak geh khelh bat. Mipi lam a la. Ha, gen o. Nang thei maw? Nang pai tou lou chu chance pe lou mai di maw? Ak geh khelh bang maw. Ngoi ning niang, ngoi. Dik, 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 prize. A thumna. Zoi, ngoi, nguai, nguai. Maw. Ak geh khelh bat. Ahihleh, a ban ah, bal huan sual batna, bal huan sual bat, bang genna hia? Bal huan sual bat. Ha? Min lou, dik lou. Dik lou. Mipi te thei om hia? Ha? Dik lou, dik lou. Bawl hoih theih nawn lou. Maw. A nawn ah. Chiangkot leh mankhawng kituak. Chiangkot leh mankhawng kituak a chih uh bang a genna uh hia? Thil kituak lem. A dik in i ngaihsak diu, i bang khat sak diu. Hun lem zon maw. Etsakna dia, mi na tunga thil bang hiam hon hih, huai hun lem zong a va thuk, chi maw, bang a, va thuk kik di, huai hun lem zonna. A ban ah, chiahkuan bal em, bang genna? Kinoh thethu. Diksak chiah lou di. Manmoh taka hih zelzul. Hiai pen a dik zaw deuh a. Hamlam taka nasep maw. Hiai pen a dik pen. Hamlam taka nasep. Hiai kha. Chiahkuan bal em, kichi ve. A ban ah, dokdawn sian, sian, siangthou, dokdawn sian, bang genna? Dokdawn sian. Hiai lam la, a thei om hia, dokdawn sian? Ha? A huchia, guesswork hial zaw. Amah kihhuai lam kitheilou a. Mi bang kihhuai sa. Huai kha dokdawn sian. Khat lai aw. Gulhik chilgeh. Bangchihna? Gulhik chilgeh. Ha? Thei om hia? Thu chilgil. Dik. Kipahhuai e. Na tutna ua hon na tutsak nawn un la. Hiai tanin i zou di uh. Ka kipak e. A nuam mahmah. Pi Nem. Kipahhuai e. Tuin a, Zeh in Zul Veng chih la hon saksak ding in a, nungak Kimboi stage ah ka sam ahi. Hichidan i artist neihte kha i hanthawn a, amau a ding a leh phattuamna a nek zon theihna khop a hih theihna ding a kha i hanthawn zawk uh kha i mohpuak uh ahi chih i gen ut ahi. Tun a ban a la vui kidawng i sam ding a, huai zoh in a i felicitation mah na kiging leh. La vui kidawng a tel ding kha Hoihvung leh a partner ahi. Amau hong kuan ngal le uh. Kei Tangpau Thelal ka hi a. Kei Liaching Hoihvung ka hi. Tuni a la vui ka hon kidawng diu ahihleh, a thupi Tun masa, zuau masa chih ahi. Hiai la a phuaktu Pi LC Neihsial ahi. Hiai zoh chiangin a Khupching leh Ngambawm late leh sa diu ka hi. Kipak e. Ka kung tunga saheipak aw, singloh lah in a lek ah mawng bang na zam inla, kei loh din tual hong niam ve aw. Tem bang deih chia semthu na lel, Tangpan, namtem bang zun a, hanlung na chiam ngam leh nang din khuam bang kip den ning e. Ka lai hun kuai ka guang hun chen chia, lenchil ka tongsan ngai aw. Tun masa, zuau masa bang omlou, nang lou kei din sing dang omlou hi. Lenchil tongsan ngai nang bang omlou e. Lungtup tui bang gawm ding simthu, tun zuan pal bang nang vang a, sing dang ang na tan leh kulsin sam bang zal zaw ding hing. Kum sawl lou bang kitulpih dia, i tong chiam pel lou ding hing, khokhal tui bang lak ding, hai bang ngak in ngak lang ngai aw. Ka lai hun kuai ka duang hun zen chia, lenchil ka tongsan ngai aw. Tun masa, zuau masa bang omlou, nang lou kei din sing dang omlou hi. Lenchil tongsan ngai nang bang omlou e. Tun a, Khupching leh Ngambawm la kon sa diu. A mual in hon hal, kam kei mual in hal, hal zou lou e, zawlching ngai ing e. A tui in hon hal, chiau tui in hon hal, hal zou lou e, zawlching ngai ing e. Ka tun va dong aw, ka zuau va dong aw, khokhal tui bang kei hong la ve aw. Na tun va dong ve, na zuau va dong ve, khokhal tui bang lak nang nai lou e. Ka tun va bia aw, ka zuau va bia aw, khokhal tui bang kei hong la ve aw. Na tun va bia ing e, na zuau va bia ing e, khokhal tui bang lak nang nai lou lai. Kipak e. Tunin eite leng ngaihdan hoih taktak nei, pil taktakte ahihkeileh siamna chi tuamtuam ah, chi khat kia hilou, lam tuamtuam a i neihte kha i pekhe sawn dia, tawndan i na theihte a thei nailoute kiangah i pekhe sawn dia. Idea i neihte uh semsuah in, i theihna, knowledge maw i neihte khangsawnte kiangah pekhia in, i tup i neihte, goal i neihte semsuah ni, i gam khantouhna ding a kha, kuate hiam mohpuak dan a gengen lou in eimah in, hiai a omte in pan ni, chih tuni'n a hiai thupuak ka hon gen ahi. Tun a felicitation nei din secretary pu i sam ahi. Tua kei hon program lak dia hileh, item poimoh mahmah hi a. Vaidawnna felicitation ei lak ah 2019 kum a retirement hon na lak sak ta mi nih, mi poimoh mahmah om a. Huaite lak ah hileh, a masa in a heutupa Pu LT Ngaihte ahi. Amah hehpihtak in a hiai lam ah hong ding tou leh a hoih di. YPA patron ahi a, amah 2019 February 28 a IFS a kipat a retire ahi. Kipahpihna, etsakna leh pahtawina sangpen i latsakna in a, i pupa tawndan ngeina kipat a zahtakna sang latsakna puandum tuna i khusak ding a, i silhsak ding a, heutupa patron Pu N. Suakzathang in a silhsakna hong nei leh chi'n ka chial ahi. Pu Leivang, Thonkhokam Ngaihte, LT Ngaihte, IFS, husband of Chongrokhol. Amah ahihleh 1984 kum in Assistant Grade, Ministry of External Affairs, Government of India ah sepna lut hi. 2003 in IFS piak in om hi. Italy, Mauritius, Hong Kong, Kabul, New York, Indian Consulate Head, Havana, Cuba ah Deputy Head of Mission te ah sem kha hi. Atlanta, Georgia, US ah kum 2018 apan kum 2019 Acting Consular General na sem in February 28, 2009 in a sepna khawl ta hi. Amah ahihleh writer, social reformer, mi pawl nuam, thil hoih deih leh mi phatuam ngai mahmah YPA patron ahi. Khutbetna toh i vaidawn ahi. Tuna heutupa in a, ei lak ah experience, better or worse, a ut ut, ei lak advice, a hoih leh a hoihlou, amah experience, ei lak a theihsak nuam a neite, aman 5 minute sang a tam zolou, amah hun i pe ahi. Tuni a i program zat uh Cultural Day chih. Kei ngaihdan in chu the first Cultural Day of the Young Paite Association in Delhi chih tuak ka sa. Ka theihna chiang a, hichibang a na om nai kei a. Tua Vaipolel Secretary pu hi'n, President pu hileh, hichibang ngaihtuahna poimoh tak a hon nei ua, hichibang meet a hon bawl khiak uh hi kipahhuai ka na sa mahmah. A ziak tuh mun dang gam khangtou i chih America gam khong a nihvei ka lut ta. Huai lam a non-resident Indian kichi India mi ahih ziak a India tenglou te poimohna kha a hong uang mahmah. A ziak chu amau kha a gam uh puah thei ta. Ei gam a nawtsiatsa pen uh puah thei ta ahih ziak un. Huaite lak a ka va muhna leh ka va gen zel chu non-resident India kichite a hatna uh America khong a, a thupina uh hi bang dang teng sangin kha a culture uh a kepbit ziak uh. Huai hi i culture in hi i hihna gen khin, gen pen. Huan a hon unite pen. Saptuam hiam ahihkeileh pawl tuamtuam hiam te tung a hon unau khat sak. En i va naih theih, kei a hichi a i va naih theih, inntek tak a i va naih theih chu culture ahi. Huaiziakin hiai Delhi a hichibang hon pankhia tua naupang neu khakha te bang kizen tak a hon hi ka muh chiang hi New York khong a, kei leh Delhi a ka omna kum 40 bang pha thei ta in. Huchi sung a hiai Indian cultural dance chih khong, Bharatanatyam chih khong, ahihkeileh Odissi chih khong hiam, en a Kamani Auditorium chih khong a hoh ngei khollou ka hi chu khatvei nihvei kan khong. Ana ngaina lou India kha. Ahihziak a thei chu na thei sam in. Huai zaw gamdang a i va om chiang hi, ei bang leh huai va kitui zaw mawk ta hi zaw. Huai zaw India a culture uh i et sang mah gamdang a kha nasa ka va ki en in chin, kipah leh va kipahpih. Huai zaw ken chu ka thugenna teng a kha Indian culture na kep bit uh hi, it is one of the most important uniting force of an Indians, either they are non-resident or visitors. And huai ban kia hilou a, a resident America te a dia leh i zahtakna uh a kilat theihna chu i culture uh ahi, India culture. Huchibang deuh in a ka ngaihtuah nawn sawn a, Delhi khua i gam hi thou mahleh hi taktak in kha i pom thei ta di nai kei ua. Mun dang apan apan pai hiai a, nek bawl tak bawl a va om. A khonung chiang a i theihna, i siamnate toh inn lam kik nawn ding. Huai spirit nei a ki om ahi tangpi a. Huchiin a hi tun Delhi mah leh tam ta, chi mai leh Pathian zah lah lou ding a. Nidang sangin. Tun leh i tam tou zel lai dia. Ahihziakin a, huai in kha, i tamna in kha, pawl tuamtuam a kikhenna khong a omsak nuam a. Huaite a om leh leh poilou, ka chi nuam a. I masawnna dia i nak leh, pawl leh bawl ding, telna leh nei ding, tellouhna leh nei ding. Ahihziak a, i pu pa chin dan, i kha i paih theilou ding, i paih lou ding. Huai a i va kigawm zel nak leh, i hihna hi humbit ding hi, chih kha ka muhdan ahi a. Huaiziakin, tuin, hichibang meet khatvei nai nei a. Hiai hi a kum tengin i nei zou diam ka thei kei a, makaite hahpan leh hahpan lou thu leh public support bang leh kinga dia. Huaiziakin Ministry of Culture chih khong Central Government a leh nasatakin a om ua. Huaite'n hi i distinct culture tuamtuamte kha a hin ding, a hoih ding ahi chih kha lunglut vek ahi ua. Huai lam khongte toh pankhawm theih dan ngaihtuah. Kum teng ahi a, ka leh kum nih dan hiam, kum thum dan hiam a. Hichibang hih zel kha chu lunggulh huai ka sa mahmah, makaite'n hon ngaihtuah le uh, chih bang ka thukhenna pai a. Huchilou in hi, chih chia, kou tutung vangphat thu hia, vangtah thu hia, na hih, hichibang program na sawm ma deuh a, ana pension kha ka om hi ziakin a, hiai hun a recognition chih leh hun piak a zahtakna, i upate zahtakna khuksak a ka om, kipahhuai ka sa mahmah. Kei bel Delhi khong a khosak sang a, Lamka, kei in ka chih theihna mun ahihkeileh gam ka chih theihna mun a khosak himhim kha ka sawm ahi a. A kuan hon ngai hiam, a kuan hon sawm hiam, kuan hon ngen hiam, lei kei a. Huaiziakin a, kuan va om ken lon chi tuan kei a, va om in lon chi tuan kei a. Huaiziakin a, kuakua in bangmah gen mahleh ka om ding chih kha sawt kuamah pan a ka thupukna ahi a. Huai sepkhiak sawm. Huai ding a, na support leh ka poimoh ding a ka chih chu. Delhi a om apan a hi sepna ziak a i gam a om theilou, hiai a ut leh ut lou om kha compulsion ahi kichi chi te lak a khat ka hi a. A huchi leh tua compulsion om nawnlou chu, why should not I go there? Why should I stay back here? Chih kha ka question ahi a, keimah mimal question. Ka zi in leh chi khol kei maithei, ka tate'n leh chi khol kei maithei. Huaiziak keimah mimal thupukna ahi a. Huaiziakin a kin thei lam a Lamka lam tun suk ding chih chu ka thupukna ahi a, a bangteng hileh Delhi hi tua lawmte, vualte omna na hi ua. Hi kum 40 bang ki om khawm ta ahi a, mel theih, pam theih leh tampi om ta, huchiin a, i pan theihna lam chiat a kipanpih tuah in a, a koi a koi a om leh ka ut a, huan a, pawlpi, Siamsin, YPA hi, i gam sung a, i nam sung a, pawlpi dang tengteng bei hen la, pawlpi khat om di, chi hitaleh, YPA lou ngal omlou ahi. YPA in thil tengteng sem khe thei ahi. Huaiziakin, ana lim pan un la, hiai i kipawlna hoihtak uh ma sawn thei zel dingin, hi Pathian ompihna leh kithuahpihna ka hon nutsiat ahi, ka kipak e. Lungdam ei, heutupa LT Ngaihte, Toupa'n hon vualzawl hen. A ban ah, vaidawn ding poimoh mahmah khat i nei lai a, Pu KC Langel, Pu Khachin Langel ahi a, amah leng tukum 28 February a retirement ana laksak ta hi a, amah leng hehpihtakin a hiai stage lam ah hong paitou leh chi ning e na hi. Amah statistics tamlou in a ngai di. Pu Khachin Langel, Director, Ministry of Water Resources, Government of India, Central Secretariat, husband of Chingmawi. Amah ahihleh 1983 kumin assistant grade in sepna pan hi. 1988 in section officer in kaisang a, 1998 in under secretary in kaisang a, 2010 in deputy secretary in kaisang nawn a, 2013 in Director, Ministry of Water Resources, Government of India, Central Secretariat hihna lenin, ni 28 February 2019 in sepna apan retired ta hi. Amah mi pawl nuam, thil hoih deih, mi phatuam ngai leh Delhi YPA ex valupa ahi, khutbetna toh i na vaidawn hi. I kipahpih leh i zahtak etsakna in a, i puandum silhsakna i nei ding a, huai dingin a, i patron Pu N Suakzathang mah in a silhsakna hong nei dingin a ka chial ahi. Pu KC Langel in a ei laka nop nop, gen nop, chah nop a neite minute 5 tan khawng hon gensak dingin a tun a hun i pe ta hi. Tuni Paite, Young Paite Association Cultural Day hun kibichil taka, hiai hun non neukhiaksak ua, non pahtawina uh a masapen in a kipahthu kon gen a. Kei pawlpi a leh min neilou pi khat bang dia tuni a hiai tangkha ka deuh ka chi a, ka ngaihtuah a. A huchi kal laka, kisuang lah chia in ana tut mawk di lah hilou chia ka ngaihtuah tuah lai in a, ka lungsim a thil khat hong lut a. I pawlpi in non theihpih diam, non theihpih kei diam, zaw ka thei kei. Kisaktheihna hiam bang hiam hilou in a, Central Secretariat Service a lut masa pen ka na hi kha a. Huai ei lam akipan a Central Secretariat Service a lut masa Paitete ka hih ziak a pahtawina hon pia hi ni uh te chi'n ka na sang a. Huaiziakin a kipahthu kon gen ahi. Assistant Grade a lut keimah in a Pu Tuankhankhup a om a. Amah kha External Services, IFS B ahi a. Armed Forces Headquarter cadre a Hmarte khat a om a, Pu Lalrothang ahi a. Amah kha Armed Forces cadre ahi a. Huchilou, Central Secretariat Service a kou batch lawmpa Hmarte, Darsemlen, zan zek a MDC candidate pa toh, kei toh, Mangcha, Mamang Gangte leh lawmpa Chinzakhup ka hi ua. Amaute hi Darsemlen in lam a om a, a dangte hi hon na pailiamsan daih ta ua. Huaiziakin a, ken ka ngaihtuah khak khol kei leh lawmte khat in Deputy Secretary ka kai un kha, i lam a ka om laitak in hon phone a. RH Minglian in kha, Zomi, ei mi lak ah nang a masa pen na hi hon chi a, huai akipan kha ka na ngaihtuah thak a. Huaiziakin a hiai tuni a felicitation non bawlna uh, YPA Delhi Joint Headquarter in non bawlna uh hi bangmah dang ziak hilou a, Paite nam min a, Paite mi akipan a Central Secretariat a lut masa ka na hih khakna ziak a non kipahpihna uh hi'n ka na pom a, kipak petmah ka hi chih kon thei thak sak ahi. Huan a, hun leh sau kipe lou, minute 5 sang a tam zolou sim khat ahihmanin a, gen ding gen nop tampi a om a. Hileleng, thil teng va gen vek dan omlou ahihmanin a, i hun leh kibichil ahihmanin a, den a, unaunu Lianlunching lasak bang ei ta, eite laizom tui bang luang khawm leng chih hiam khat hon sakna. Huai toh kizom in zuih ding a ka lungsim a hong lut khat a om a, formula khat ka coin a, C2T2. Consultation, consensus, truth, transparency. Hiaite hi ei lawi in i tasam mahmah ua. Consultation i neih chiang a la, chel lamte'n amau ngaihdan hon impose sim. Consensus chih om ngei khollou. Thutak sang a, bang a, mahni vested interest chih khong leh a guk simsim a thil hi chih khong, hiaite tam luatna gam kha a buai vek a, huaiziakin a, hiai ei lawi a ding, a bikin tuni a i society a ding a ka thil kon formula coin kha C2T2. Consultation, consensus, truth, transparency. Hiaite kha, kum 35 kha giat leh ni giat ka service sung a ka pansan ahi a. Ka retire ni a farewell party na ah ka financial advisor pa un kha a thugenna, Langel hi sama houlimpih a advice i piak chiang leh a tutna pai a file hon gelh chiang a amah ngaihdan hon gelh thouthou ahi a chi a. Ahihleh ka secretary pa un amah hun in kha, huai nang ngaihdan a na pai kha, na conscience zui na hi in, na sia leh pha theihna zui na hi, huai kha thil hoih ahi chi'n hon compliment a. Hiaite kha, when the chips fall down, it will all fall into place. It will stand by you. Thudik mah i gen a, i him neilou a i om leh hi, a hun hun a kha ei a dia hong phatuam mahmah hi chih kha kon gen nuam a, sau kon gen kei ding a, hiai Cultural Day i chih pen uh kha ka lungsim a om a. Cultural Day i chih chiang kha ni bang ni hiam khat hi bik deuh a bang a. Cultural program chih hileh chu bang ni ni a leh hih theih ding in a ka koih a. Huaiziakin ka soiselna hiam bang hiam na hilou in, tuni a i program uh kha a hoih lua, i neih tam luat ding uh ahi. Hileleng i khangthu hiam, i tangthu hiam gelh dek hileng, Cultural Day tuni a March 23 a i zat kha, kum nawn chiangin a February bang zangin, a nawn chia December bang a zang zel chih om leh thil hoih kilawm ahi diam chih ka lungsim a om a, huaiziak a hiai kon gen ahi a. A koi a bang hileh tuni a hiai mun a mipi'n a, i Paite nampi'n a pahtawina leh recognition non piak uh ka kipak petmah a, na vek un Pathian in vualzawl hen la, YPA damsawt hen, ka kipak e. Awle, felicitation program nuamtak i zou ta ua, tun maban ah special number pe dingin a Pu Mangno Ngaihte i sam ahi. Nitaklam pha. Jantar Mantar a Jem a, Jem German la piang ta, Jem doctor la om ta, Jem Gandhi la om ta. Zomite Mosi di piang nailou hiam? Zogam Mosi. Chih la kon sa di. Zosuan laizom, zata tual niamte, na lailung chimin gel thak un. Lungzuan na e, lungzuan kan insang, khokhal tui bang nong lak nang nailou hi. Zogam Mosi ding la om lou maw? Zogam Gandhi ding piang nailou hiam? Simthu lel toh maw an bang nong it uh, na se lungguk la tang zou keng. Tusa zou lei hong it kichite, sa sum ngai zoute. Sak leh khang a singdang gam lei, kil bang khang in pak bang lun e. Kei aw chik leh sun ni bang tangin, von deih zata thupha vang zou ding hiam? Zogam Mosi ding la om lou maw? Zogam Gandhi ding piang nailou hiam? Simthu lel toh maw an bang nong it uh, na se lungguk la tang zou keng. Tusa zou lei hong it kichite, sa sum ngai zoute. Chang thum a sa khawm ni aw, von deih, mizan, sa lungngilh in. Von deih mizan, sa lungngilh in, gel thak ni, na tu sawn khang sawn pen. Phaimang sa sung sangin na gam uh, tual niam zou lei hong ngilh kei un aw. Zogam mong si ding la om lou maw. Zogam gan di ding piang nai lou hiam. Sim thu lel toh, aw an bang na nget uh. Na sa lung guk la tang zou keng. Kul sa zou lei hong it kichi pen. Sa sung ngai zou pen. Kipak e. La thu hoihtak leh siam taka hon saksak Pu Mangno, kipak ung ei. Tuin a maban ah Tamngai Phaiphuleng Mood kidemna sai dite ka hon sam tou ta hi. Kum 25 paisa in a Shillong a Siamsin pawlpi ah ka na kithuah kha ua. Tuin a i lak a om a, heutunu Biakkim hong pai tou hen la. Phitlam neuchik kon hih diu ka hih thei lai ve mah. Amhuai ka sa. A chance la leh ki si mai. Midang a ut leh om lou na di ua hi leh leh. Bangchi kilet di leh. Kilet ngai lou. A kilet te ut hi leh kilawm maw. Kipak huai. Bangteng hileh a nuam a. Tamngai. Tamngai bang ahia chih kha gen dingin a, Joint Headquarter President pu ka sam ding a. Competitor lei ngal ding a. Tamngai bang ahia. Tamngai kha hon define kawm a, aman hon mut masa pen di. Ka kigintak kei lou pen hong sam phut a kipak huai a, ka siam lam thei dia. Kon mut mai in a tamngai chih a definition i theihdan a tuam chiat din ka gingta. Kei theihdan chi khat ahihleh, tamngai i chih hiai hi a, B guk a nei a, a mutna khat toh B sagih a nei a. Huan a nidang lai in a i pi pute kei leh ka theih khak chiang mi khenkhat om a. Lungzuang mahmah mut, an mut siamte'n lungzuang mahmah mut ngelhngelh a, a kahpih theih uh vanzat tumging chi khat ahi chih kha kon gen hen la. La khat kidemna din kon sa pah di. A la kha utut sak theih hia leh. A la kha chang khat leh a kim dia hi. Dik zou chia lou bang. Kipak e. A hon gen dik in i thei uh hia? A hon gen dik in thei a tamngai. Tamngai kha vang bangzah nei a le, tamngai in a bi bangzah nei a le. Na thei uh hia? Guk dik lou. Sagih ahi a, vai gam a te kha khat a kibehlap, a lukhung lam apan a mut thoh. Sagih giat ahi, vai gam lam a te. Ei lam a te kha sagih ahi. A ban ah i pai tou ding a, mouth organ. Mouth organ i chih chiangin a, phaiphuleng i chi mawk a. Ken a phaiphuleng ka na theih dan kha, huai harmonium maw, singlem a kibawl, singlem piano chi mai ni. Huaite ka na sak leh phaiphuleng i chih uh kha hiai ana hi a. Hiai in a phai a phu zou diam a, tuni a Delhi phut sawm i hi a. A ban ah phaiphuleng mut dingin a Pa Piangrouding i sam ahi. La kha chang khat leh a kim ahi ding a. A rule hichi dan, huchi dan chih kha om tuan lou hi. La chang khat leh a kim hon sak di uh hi lel mai hi. A ban a dingin a, unaunu Kung Hoihlun Huptong tamngai mut dingin a na kisa leh. Siam ei, siam ei. Competition ahih manin a judge om ahi. Judge muanhuai tak nih kikoih ahi a, guk a. Huaite'n kha hoihtaka score na mark uh kha na chiamteh ding uh ahi. A ban ah unaunu Kung Hoihlun Huptong tamngai ahi ding a. A ban ah huai zoh chiangin a unaupa Mangno Ngaihte mouth organ phaiphuleng mut di. Nang toh. Symphony 9, Joyful, Joyful leh Amazing Grace khat mut di. Kipak. Kipahhuai ei, siam mahmah. Aman a Zogam tamngai hilou in a, vaigam tamngai hi a mut. A ban ah unaupa Mangno Ngaihte mouth organ phaiphuleng mut din i sam a. I tun leh zual lungmawl in pian na gam. Gia bang zun in chih la kon mut de. Kipahhuai. Pa Ginkhanmang kha den chiang na sam ding a. Kingah phet lou a chih leh a tang dion sawl di. Mouth organ, Phaiphuleng mut di. Tuna Tamngai i helh tou ut ziakin a, Pa Ginkhanthang ana lusuk ziakin sam di mah. Tamngai mut di na. Ka siam nawn kei a. Chi ka siam. Mut, Tamngai kon mut di. A Tamngai kha bia dik kei a, bu thak lua a. Hichi hi mai. Kipak e. Kipak e. Bang la leh na mut? Tunglam a min sap khawm chiang ka hong, tunglam min sap khawm chiangin ka hong hoh di chu. Tunglam a min sap khawm chiang hoh sawm mai. Tuna ban a, a tawpna pen dingin a, Pa Ginkhanmang, nong kisa hamham di chu maw. Si leh si, man leh man. Amau RK Puram te kon target deuhna ziak kha, RK Puram group, WhatsApp group a kha, a hon nak kha thei lua ua. Nak tak kisa khol ua hi chih ka na thei a, huaiziak ahi. A mut lou, a mut siam lou lui khat ka hia. Kon mut himhim di leh. A ging. A lehlam mut chu nei kei maw. Bang la leh na mut himhim? Deep and White chihna. Deep and White ahi. Deep. Deep and White mut di bang chu action ahi zawk di hia. Action in mut zaw leh fuh zaw di. Ka kipak e, ngaite ngaite. Tuna Election Commission te hun ka piak mai in a Pi Lianlunching number te dingin a ka sam ahi. Election Commission te hong kisak sungin a. A thakthak in a, kipahthu kon gen dia, tuni tan a deihsakna ngaihnatna na hon piak uh hi, Pathian vualzawlna ka tan ka awte nou lak a suah thei lai dia. Hiai stage non piak zel te uh hi manpha ka sa, tua teng Jesu vang kei hi ka chi a kipahthu kon gen thakthak ahi. A sak min lamkai chi ua leh. I vang khopi mi bang lun lai Lamka kotkawt, salpha hen luang sing bang a pukna. A sum tual zang nun nuam leh a phil lei zong, i gam lum bang sung salpha Satan a bualsa hi. Seino khang pan lia le tang siam silsutte, lunglai in khuam bang gel thak ve ni. I vang khopi Zo leigam mit nau ta hi. Ni bang elte nuih siam le i phal ding maw? Tang a i pi pute sak min lawsa Lamka, singta vual in he in pam pai zong. Tawi semsem ni a sak min le a gam lei, salpha go kho thang i gam hun, buan lei a suahna hi. I vek un aw. Seino khang pan lia le tang siam silsutte, lunglai in khuam bang gel thak ve ni. I vang khopi Zo leigam mit nau ta hi. Ni bang elte nuih siam le i phal ding maw? Phal di maw? Phal lou di aw. I vang khopi sak. I vang khopi sak min lawhna'n khangvai mangin, melmak lum ta sa min thei bang lou. Sauchih dawng kot dal pek a va bang tuangin, mai mit suan in sin lai a, na i sa na hiam aw? Seino khang pan lia le tang siam silsutte, lunglai in khuam bang gel thak ve ni. I vang khopi Zo leigam mit nau ta hi. Ni bang elte nuih siam le i phal ding maw? I vang khopi Zo leigam mit nau ta hi. Ni bang elte nuih siam le i phal ding maw? Phal teuh lou di aw. Kipak e. A kin lam in ahi di. A formalities te le kon zui nawn sek kei dia. Telching a omte min kon ban sim chiang in a sapna in ngai un lan stage tung lam pai tou pah ziahziah le uchin chih hi i kitheisak ahi. YPA vai tak a nong pai di uh ahi chih ka hon theisak in ka hon ngen ahi. Vote kikhia zah le om kei ziakin buaina met lou in vote a kikhia a. A vote khesa khe ut tam mahmah leh kiphal lou a, siangthou tak a kikhia hi chih i kitheisak ahi. A nawn chiang in a hiai sa thupi zaw di hita e. A hawl a kita lou hita e chih hi. Vote simte'n a kithei a, a polam a te a kipia lou ziakin a, vote lam a te'n vote a khe thei kei ua. A nawn chiang a hawl lian zaw leh vote khia tam zaw di hita e chih ahi a. Vek a vote kikhia chu 150 lak vel khawng ahi. Polam a te khat i leh khe lou hi lai ahi. A chingte a banban kon sim ding a. Gen thak ngai lou in a hiai lam stage tung lam pai tou ngal le uchin hoih ding a. Den chiang a kichiamna neih sak ding, kichiamna neih khit chiang a thumsaktu ding in a, Pastor H Thangchinkhup, EBCC Central Delhi ana kisa leh a hoih di, Thialchingte thumsakna nei dingin a, huai zoh chiangin a, kichiamsakna neitu dingin a, patron khat i neih lai mah, advisor a kivuah khalou Pu LT Ngaihte om khak lai leh amah hi kichiamna neisaktu dingin a, na kisa leh a hoih di. A man hun in hong ding tou mai leh a hoih di, amau leh kawmkawm in a. A ban man kon sim di, South Unit a ding, a chingte random. Oh, ana ki hong pai tou no, na om kha kha. A om kha tengteng hi di, om khaloute leh awl a ngaihtuah mai di. South lam a kipan in a, Thanglianmang Vualzong. Thanglianmang Vualzong, H Pausanglian, Khaisuan Dousel, T Chinkhenthang, Thianzuan Khuptong, Khamchillian Tombing, S Tualkhansuan. South lam a kipan a tua om thei lai. West lam a te, Thangkhansiam Naulak, Thanglianding Hangzo, Thuamzalal Khuptong, Sailianding Guite, Khumuansang Guite, Khumuansang om ka sa dinin. Thangsonmuan Tonsing. Tia sam khalou maw, sorry. Thangsonmuan Tonsing, Khumuansang zoh, Thangsonmuan Tonsing, Thanggopiang, Pi Thanggopiang, hiai teng ahi, West a di maw. North a ding, Khamchillian T Tonsing pen. Huai zoh chiang Joel P Ngaihte, Tunsian Thianlal, Sengki Samte, maw, Sengki Samte. Omlou maw khat leh na. Minthang, T Minthang, Tombing Minthang. Sangkhum. Liansonmuan Tonsing. Khat leh omlou maw. Phungliansang. Phungliansang ka mu bang a den in la. Kong lam a mu hia. Khat leh omlou maw North lamte. Kichiamsakna, Patron LT Ngaihte na neih khit phet chiangin a, thumsakna, Pastor H Thangchinkhup, EBCC Central Delhi na nei di. Hiai zoh chiang a kha, kizou maw. Election vai zoh hi di. Ahi, amau sung, amau hun lemtang bang ahihkeileh, Joint Headquarter te'n a hun lemsak bang bang ana kihou di ua, ana kilem thak ding uh ahi. Tuna, a form a fill up khit nunu, Patron pu'n a hun hon zang ngal leh. Se. Na mohpuakna uh thupi petmah ahi chih hilh ngailou na thei un ka gingta. Huai pen ahi, sia leh pha theihna bang a leh kinga. Huan a sia leh pha theihna khel a hon pitu kha YPA khong ahi chih kha ahi a, huaiziakin nou na hat uleh, nou na taimak uleh, i mipihte, a koi a koi a om leu leh, veng tuamtuam om leu leh, lungmuanna leh kipahna leh khamuanna nei ding uh ahi chih kha na thei uh ka hon gingta, ka hon gen thak nawn ahi. Tuna, na min fill up in la maw. Ai, a masa teng. Ai, mai dia. Hiai a, i ken a kon pan dia, kei ka chih chiang a nou na min un a gen deuh a, son of, daughter of chih bang leh. Huai a, i executive member 2019-21 ding a, telching a ka omna chih apan in i kizui dia maw. Kichiamna, 23rd March 2019. Executive member, YPA tup leh ngim semkhawm ding leh YPA dan leh kivaipuakna zahtak a, hiai pawlpi kepbitna ding a kul leh poimohte a ginom dingin, Pathian leh pawlpi mai ah tuni 23rd March 2019 in ka kichiam ta hi. Toupa aw, hon panpih in. Kipahhuai ei. Laisiangthou Pathian thu mun khat i sim di. Ngen in, bang ahia kon piak ding, a chi hi. Na mite vaihawmsak din na sikha theihsiamna lungtang pia in. Huchia a sia leh a pha ka khenkak theihna din, na mi hiai zah zouzai kua na hia vaihawmsak thei ding, a chi hi. Telching thak a om, Young Paite Association, Joint Headquarter, Delhi, NCR, amaute dia thumsakna, Pathian kianga thumsakna nei di, thum di. Pa Pathian, na zahngaihna, na hehpihna lamdang tak ziakin a, tuni a hiai a program gel a om bangbang a ban a ban in na hon zatpih tou a. Huchiin Toupa, tu hun nanung leh hiai program tawp lam tanpha non kithuahpih tak manin, na min ka phatin na kiang kipahthu ka hon tun ahi. Hiai a Young Paite Association, Joint Headquarters, Delhi leh NCR, tua a vaipo thak ding, na mite tungtawnin Toupa tuni'n na deih mite na hon tel khesak a, hiai a nangmah mai ah, na sikha mai ngei ah Toupa a ding ta ua. Na min ka phatin na kiang kipahthu ka hon tun thakthak ahi. Toupa, tuni a kumpi Solomon, vaihawm kumpi hi ding a, tua bang a na tel a, tua dinmun len ding a kisak lai in, na ut ut ngen in hon pe ding ka hi, chi a, amah kiang a thu na gen lai in, hausaknate, minthannate, minhoihnate, mi tung a kiliknate, tua bangte na ngen maimah kei a. Na mite tamlou mahmah uh ahi. Hiai zah zouzaite vai ka hawm theihna dingin theihsiamna lungtang hon pia in, a chi in Toupa na lungtang hon sukha mahmah in. Hausaknate, minthannate, nangmah ading ngen zoulou a, na vaihawmna ding a kul pen na nget manin, tua hausaknate, minthanna leh pilnate leng ka hon piak beh ahi, na chih bangin Toupa tuni a hiai a heutu ding ka telkhiakte uh, YPA na sem a Toupa tuni a amaute'n gingtu mah hi ua, Christian mah hi ua, midang hilou uh ahih manin, tua bang na hon sepna ding ua Toupa tuni a na kiang a hon nget pen uh, nang akipan a pilna, na mite lak a vaihawm siamna leh na deih bang a, nangmah mel zong a vaihawm siamna hileh chih deih mahmah in Toupa, na hehpihna ziak a tua bang a na ompih a, na kha a na thop din na hehpihna amau din ka hon ngetsak ahi. Hiai bang mohpuakna a puak sung un, amau taksa mahmah chidamnate nangman guan inla, a inkuante uh leng chidamsak inla, tua bang a taksa nawngkaina ziak, inkuan nawngkaina ziak a hiai nate suk nawngkai a om hetlou a, lamzang kizen tak mai a sem thei dingin, phattuam ngaihnate, midangte itna leh panpih ngaite panpihnate, Christian na domsang ding a tua bang a panlaknate, hiai sang a thupi zaw sem a Toupa panla tou thei zel dingin, nang amaute ompih in kithuahpih ta in chi'n na khut deihhuai muanhuai hon kemsak in, it a na hon tatna ka Toupa i tu Jesu Khrist min a kiang ka hong thum ahi. Amen. Amaute chibaina kon nei. Tuni a a kihkha teng leh kihkha loute, a kigawm vek a maban a om laite khempeuh, Joint Headquarter Executive te'n ama ban hon sunzom deih ziak un Election Commission in tuni a ka nau ka zohna uh la hi kawm in a, a lehkha teng President pu kiang a pekhia ka hi chih ka hon puang ei. YPA na dam kumkhua hong sau hen. Ei lai zomte lungkhat in luang khawm leng, i Zogam nuam hong pal nuam ding a, ei a ding hi. Tuna, a nuam mahmah item khat, suk kihek kidemna chih a saitu ding. Nitak pha. I tawn dan ua, i nei uh, game khat poimoh mahmah i chi ding a, pasal pha etna suk kihek, eimah tualsuak mahmah hi a, huai kha tuni'n saulou nei lei chi a. A pang di, min a kisap leh kuamah om tuan kei a, hiai kon list khia ua, huai kon list khiakte uh kha hiai lam a nong pai ua. Huai kha a banban a kihek di. Huaite non zoh chiang un a suk kisawn om nawn dia. Huai pen a dia list kon gen dia. Tun a masa in a suk kihek a di, a min kon sim ding a. Huaite kha hiai lam a hong pai tou dingin kon ngen ngal ahi. A masa pen in a ex-president Joint Headquarter Delhi, Pu Thangzalun leh tulelai president uh Lamlun, amaute gel kha hong kibek masa ding ahi uh. I singtangpa dan in a, a sing bang a nal sim leh leh, na khut uh bang na chilphit masa ding ua. Huchi leh hong ham deuh di. Ka muan leh ka muan. One, two, three, stop. Diklou, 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 diklou. Hiai hoihlou, hiai hoihlou. Position khek lou di maw. I position khek lou din. Two, three. Kibei thei mahmah ua. Side change. Ai, ai, hong kihual lem a. A nuai lam leh ang zawk lou dia. A nuai lam leh lou. One, two, three. Hiai lam in zou e. Hek zou. Tuna Pu Vungzamuan leh Pu Khamkhanpau. Pai thei, pai thei. A kipat mai in a kichouna kammal khat tuak hon gen phot le uh. A kingap dan uh, a hek ma un a kichouna kammal khat tuak hon gen phot le uh hoih di. Ken chu vei zawng in hek leng khat, khut khat in chi sim kei ve. Hichi'n ka hih di. A ngak lauhuai mahmah. One, two, three. Oh, hiai lam hat e. Side change. One, two, three. Ya. Kisialpi puk ve, khat tuak zou maw. Ana pai phot un la. Tuna a ban a Pu LT Ngaihte leh Pu Ginkhanthang. Pu Vanlallian leh Pu Zamgomuan mailam hong pai din kon ngen e. Kipan ua leh. One, two, three. Pu Ginkhanthang in zou e. Tuna side change maw. Pu Zamgomuan hong pai tou dingin. Na lang di pa hong kuan ta e. One, two, three. Hiai lam in zou e. Tuna Pu, ana pai suk ua leh, a hihsate maw. Pu Siampu Thawmte leh Pu Khenmung. Hong kibei taktak ua leh. Na kichou dan uh kam khat tuan gen phot uleh. Veilam ken ka pang di. Mit sisai le ka pang ngam. Hong kipan ua lem. One, two, three. Ei, hiai lam in zou e. Meh le ta bang kei. A man fuh viau hi. Chi le. One, two, three. Na lan zou nawn e. Hon sam khe himhim le a chou dan, hong kuan ngam lou dan. Hong diang lut rengreng ve. Chou che kimin kon chou. A pang tuak a man ua le. Huchi mawk de. Kihek de, vai kihek de. Hichia vokan puak sawm in a hoih mawk de te. Hichia. Hiai, kongtan de kha, kongtan de, kongtan a de. Nang koi lam, hiai lam, hiai lam. Nang la koi lam pang, hiai lam, hiai le nang, a lehlam di nang, a lehlam tuak a. Khat. A dol kei leng tan mai de ve. Hua khat om lai na, khat om lai na. Khat, nih, thum. Hek ve ua, hek ve ua, hek ve ua. Hek ve ua, hek ve ua. Hek ve ua. Hun sak ua le. Tuna langkhat lam hong pang nawn ua. A zou om lou. Hek a hek thoh de, hek a hek thoh de. Na, a dangte le dul lou pia. Hek nawn de. A lehlam pa hek nawn hi. Khat, huchi kun za zian kei ve ngal. Khat, nih, thum. A pei tantan uh, en ni a pei tantan uh, a pei tantan uh, a pei tantan uh, a pei tantan uh. Come on. No mercy. No mercy. Just do it. Hun sak ta ni le. Kizou tuak. Tua pai thei ta. Tuna U Lala hun i pe zual di minute 2 khong. Pa Zamgouhmuan a ngam thoh dan minute 2 hon gen zual. Khatvei hon gen thak di. U Vala in vaipau in a ngam dan hon gen di. बहुत ngamta hai. Ahihleh, hong kuan ngam lou ahi ding a, U Val champion ahi mai di maw. Overall champion ahi amah. Tuna suk kisawn. A kihek hilou, a kisawn thoh ahi ding a. Masapen in a Pu Lalkhamthang leh Pu Suanchathang. Khat, nih, thum. Kidraw. Tuna Pa Ginkhanmang leh Pa Mangnou. One, two, three. Ai, chu fair lou. Na khe tang sak ba. Side change, side change, khatvei la. Khat, nih, thum. Ne, kizou maw. Pa Kamzapau omlou leh, Pa Langthianmung sam de. Koi a mai, ana pawt man e, om lai, hong pai leh. Challenge. Kisawn thoh san hek, a hek Ki el zaw ni. Poilou. First round hong kisawn ding ua, second round hong kihek ding uh. Hiai a mic koi ve ka di. Ka zou leh ken amah zou di. Aman kei hon zou leh U Pau Kamzapau zou. Hi di lai ko. Manu ya le. Huai, fair lou, fair lou. Tun hong kihek ta ua le. Side change in hong kihek ua le. Tua chu dan position ut dan a lak di ta. One, manu ma. One, two, three. Hiai lam in lel deuh e. Na chil nu le chin na man kip zou deuh di. Hi ta ka le. Manu ma. Khat, nih, thum. Ama dan a bang nawn het kei. A chil chu effective mahmah hi. A nih tuak un kizou e, maw. Tuna nupi lamte mi bangzah hiam i hi tou lai ding a. A suk kihek mah i hi di amau a di. A tuam leuleu a numeite a di a neu zaw kibawl ahihna maw. Nu Chinglian leh Nu Kim Selek maw. Ngai ding a. Len kip un la maw. Len kip un la. Huai, ek de me. Hello. One. Ready ta maw? Khat, nih, thum. Come on. Side change le. Nei, no, lo de mai, nei zon taki le. Huai lam a puk chu oi lo. Khat, ready maw? Khat. Khat, nih, thum. Hun sang nia. A ban. En nuam mahmah. A ban a, Nu Muanching leh Biakkim. Ready maw? Ready? Ready? One, two, three. Hek ve, hek mawk ve. Side change. A chiang le change du le. Chi lam in a. Lam neu deuh maw. A nawn a dite, Christy leh Nu Neihkim, ana warm up ve ua. Hiai lam in zou e. A ban a, Christy, Nu Christy leh Nu Neihkim. Mai zo. Na man uh hia? Man maw? Khat, nih, thum. Christine zou e. Side change. Khat, nih, thum. Chipa. Hon ta. A kizou tuak uh. Tuna Nu Lamnu leh Nu Luni. A lai deuh a. Khat, nih, thum. Pang ve, hek ve, hek ve, hek ve ua. Bang chia. Hei, langkhat a. Awle. Man maw. Khat, nih, thum. Tun Nu Khawl leh Nu Kim te. A nawn a. Kihek di, dina dan hi, kihek di, kihek di. Man. Man maw. Khat, nih, thum. Hey, side change, side change. Khat, nih, thum. Hun sak in le. Zou tuak maw. Zou tuak. Hiai item kou conduct hiai tan a zou ahi ding a. Hong participate teng i chi ding a, kizot tawm ahi kei bang hiam ahi na, thumang tak a kisialna bang ahi, nong suk buching sak ziak un na tung ua kipahthu kon gen ahi. Hiai ten ka hun ka zou ding uh, ka kipak uh e. Hiai sukte kha, YPA te property di ahi ziakin a, President pa kiang a piak khiak nai nei zual di. Kum nawn lam hong, kum lam dia lei tan nok khak leh, hiai kha YPA property di hi ta hi. Piak khiak nai nei. Hiai teng. Kipahmanhawmna, huai zoh chiangin a vote of thanks, closing prayer. A masapen a lagui kidemna, naupang kum 3 toh kum 8 kikal a te, first prize Thianhoih leh Zozam. Hong pai mengmeng maw, Thianhoih leh Zozam. A ban ah second, third a leh a vek a a kigawm a kipe di ahi a. Daisy, Sangsang, Thangchinzam, Thangmuanlim, Lalmuanzam, Mangphianlal, Ruth Niamnunhoih, Singphianmawi. Daisy, Sangsang. Daisy, Sangsang, Thangchinzam, Thangmuandim, Lalmuansang, Mangthianlal, Hoih, Chingthianmawi, Niangnunmawi, Donbiaksang. A hong pai kha nai lou om hia? Mangthianlal, Ruth Niangnunhoih, Chingthianmawi, Niangnunmawi, Donbiaksang. Hong pai kha nai lou om hia? A ban ah, a ban ah Lavui kidemna, kum 8 apan 14 kikal. First prize mi li om a. Vunghoihlun, Chingthianhoih, Go Flora, Mamboi. Vunghoihlun, Chingthianhoih, Go Flora, Mamboi. Amau teng kha first ahi uh. Hiai pen kha Mamboi ahi. A ban ah second, third, fourth, fifth, a vek a kigawm in a kon sam dia. Mercy Vungthiannem, Kimlunhoih, Muanching, Kaplianlal, Thangkhum Tangpua, Lunmang, Niangthianhoih, Ngainihoih, Hoihniang, Nunbiakhoih, Niangsunlun, Zamlunkim. Hiai teng a kigawm in hong pai ua leh. Hong pai kha nai lou om lai hia? Hong pai tou leh. A ban ah modeling of Paite Nampuan ah design kim hong pai leh stage ah om lai hia? Huailou a Nampuan model teng leh a banban in hong pai tou le uh. Tua hong pai tou pen kha, tena Nampuan modeling na designer ahi. Ana gola designer te kha hiai. Designer modeling te kha hiai prize khat khat a kipe di. Hiai amah leh pia ua. Hi modeling naupang teng hong pai ua leh. A la nai lou om leh. A ban ah, hong pai kit tek sa maw. A ban ah i pai nawn di ua. Nauhoih la, Sannem la kidemna. Sir and Mrs. Lamthianmung. A ban ah Mr. and Mrs. Vanlalsiam. Mr. and Mrs. Vanlalsiam. A thumna ah, lavui kidawng a kidemna, Lalboi leh Hoihvung. Ei, lo tuang pai te Lalboi leh Hoihvung ahi, lavui dawng kidemna sung a siam te. A ban ah, tamngai mut kidemna tel te, a vek un a siam thei mahmah ua. First prize kha, tamngai mut a kidemna first, Kung Hoihlun Khuptong. Kung Hoihlun Khuptong. A nihna, Lamlun. A thumna, Pa Ginthanthang. A ban ah, Phaiphuleng mut kidemna first, PR Dinga. A nihna, Manglong Ngaihte. Consolation prize, Pa Ginthanthang leh Pa Ginthanmang. A ban ah tuni a naupang hong pai khawm teng lak a best traditional attire ana kiselect khia ahi a, hiai kha receptionist te'n kha ana tel khia uh ahi a. Huaite lak a naupang li prize kipe di ahi a. A masapen ah Daisy. Daisy, Chinglemsiam, Didi, Muankhum. Daisy, hong in hong lakin a, Chinglemsiam, a ban ah Chinglemsiam, daughter of Manlian. A thumna Didi, daughter of, son of Vanlalsiam. A lina Muankhum. Muankhum hong pai e. A hong la kha nailou om hia? A khonung a hong la kha lou na om leh hon hilh leu chin a kon pe thak di uh. Ana pai khin bang om leh. Ei. Suk kihek, suk kisawn kidemna te leh na hat thei mahmah uai leh leh, prize a kideih lou ziakin hon kipe thei kei a. A deih mahmah. A deih mahmah hong na om leh prize bang thum hiam om. Ei, prize te kha, Pa Biaklun Sote in hon piak ahi a. Amah kiang ah leh kipahthu gen ngal ahi. A deih mahmah om leh, mi leh leu chin thum hiam om ahi. Ahihleh hiai teng ahi di ka hun uh kipak e. Khua tuah siam pen. Khua tuah siam pen. Khua tuah siam pen. Pi leh hing dia, tu leh zuai hi, tu leh zuai hi. Tu leh zuai hi. Huai toh